Alright, so it's very Davao City. Yeah, I feel like home. I feel like I'm in Davao City, you know? There's durian everywhere. So it reminds me of home. Whoop. So someone needs to... Alright, so let's find out how many durian are we going to finish. And I guess I'm not allowed to eat durian because I drink a lot of beer inside the bus. So I hope they will allow me to drink because they are so health conscious, my friends. Yeah. Yeah, outside it smells like durian everywhere. Ooh. Everywhere there's durian and bananas. Welcome. Wow. Oh, we also have avocados. Green avocados. Beside durian. So let's taste this rambutan. Sweet rambutan. Now they're heading towards the station, the collecting station. Home Mac. Home. Teacher, take photo for me. Okay. Video na? Yes, video. คุณยายถ่ายรูปค่ะท่านนายกถ่ายรูปด้วยกันค่ะโอ้ถอยค่ะ Alright. Yeah. So they put ropes already to those branches and they anchor it on the main trunk, so to avoid too much bending of those branches because of the weight of those fruits. Yeah, look at those fruits, so big, right? Yeah, so big. We have few dragon fruits out here. Beside banana trees and dragon fruit and durian and tons of durian trees. Yeah. Slowly, teacher. มันมีคุ้มนะเธอตกมานี่เลี้ยงขอบคุณครับ Here. Yeah. Teacher, at your back. At your back na, teacher. แบกด้วยนะด้านหลัง ข้าง Yeah, หลัง เอา yeah. ยื่นมือมา That ยื่ one, น that มื one. อมา Yes. Oh, here. Oh. มาเธอขวามือเธอมาทางนี้เธอยื่นมาทาง Already. นี้นะ Yeah. ไม่ขโมยอีก เอาใกล้ๆนั่นแหละจ้า
So now they are harvesting durian. Whoop, someone needs to catch it. So those fruits will not be crushed. Alright, wow. Very skillful. very skill Yeah, very skillful. Yeah. Whoop. So someone needs to catch the durian fruit. So it apply to be yeah. worker here to So practice your skill. yeah. And do you think I'm qualified to get this job? I think we'll have to try first. I don't know. Maybe the durian will not be crushed. You You will know? change your Yeah, occupation, my your head. job. My head. You will change your job. Maybe you can calculate how to. Yeah, how much? Ooh. So dangerous, so let's go. Not suit me. ฟรีdurian. Yeah, teacher. A little, teacher, a little. Yes, a little. Hi, teacher. It's like ice cream, no? Ice cream durian. Fresh and Fresh and pure. Pure durian. and It's like milk. Yeah, delicious. delicious. Yeah. Wow. ห้องน้ำข้างไหนนะห้องน้ำข้างไหนนะข้างเล็กห้องน้ำ เอาบึกปลาอะไรเนี่ยแต่ละเม็ดก็มีปลูกปุ๊บมะออมถ้าอยู่บนอื่นพักกันแย่งอันนี้เบ่งเขตแดนที่ซื้อใหม่ อันนี้ที่ติด8 ไร่ก็เขตแดนก็กั้นไว้เช่ตัดเลยนี่ตัดก่อนนี่ใส่ถุงเมื่อพร้อมขายนี่ให้คุณครูมีส่วนร่วมหน่อยคุณครูไปตัดสักลูกหน่อยป่ะคุณครูไปตัดให้หน่อยเช่ให้คุณครูให้คุณครูเขาช่วยตัดช่วยตัดมีส่วนร่วมเอ้ยระวังตัดมือตัวเองนะโอเคครับคุณครูขอบคุณมากช่วยตัด All right. Yes. น่าจะเยอะอยู่นะซื้อที่ตรงนี้ที่เปล่านะครับไร่ละ275,000 10 ไร่ก็ไม่รู้ว่าผมเอาเงินไปไหนผมก็หามาแหละก็เอาสัก3 ล้านดูแล้วเพราะว่าทั้งดินทั้งวางระบบน้ำเจาะซัมเมอร์เหมือนวางผ้ายางเป็นแสนอันนี้เป็นบ่อดินแต่หน้าแรงก็ลดลงเลยแต่ก็โซลาร์เซลล์กลางคืนก็สูบลงไปก็ถือว่าจบเรียบร้อยอันนี้ปลาเยอะฟิชในเมืองก้อนประเทศอะไรฟิลิปปินส์เพื่อนผมเฮนรี่มาเรียนฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นคนที่หน้าตาเหมือนคนไทยมากที่สุดนะแล้วก็สมัยผมเรียนมัธยมต้นที่8 ริ้วแสงเซาเพื่อนผมก็เป็นลูกครึ่งไทยพูดภาษาไทยเพราะเลยเก่งฟิลิปปินส์น่ารักมีเกาะไปพูดไปน่ารักโอเคไปเดินต่อไปเสร็จแล้วจะได้พาขึ้นไปเลย I'm from Mindanao. โอเคมีพวกพายุสโตมเกิดพายุขึ้นฝนตกแล้วก็น้ำท่วมบ่อยนะ Yeah. ใช่แล้วเสียก็ติดตามข่าวสารเป็น ดูแลดิเชอร์ด้วย Yeah. Finish? Finish. Full. ปูยังดิเชอร์ปูยูปู Yes. Very. Im mak.
game and we won durian. Each of us, we all won. Yay! We win. Winner, winner, winner. Yay! สาธุเราขอไปสมุดแดงใหม่นะไปสมุดแดงที่ไทยฉี่เขาไปทิ้งไม่ And in a few minutes, we're going to start the travel going back to Surin. So it's another few hours of travel. And of course, with our very comfortable bus, there's nothing to worry about. รีแอคออกมาเราแบบ I'm waiting for your reaction. Reaction, yeah. แกรอฟังความตื่นเต้นของพวกเรา พอหรอ Really good, really good. รอทางวัดใจเก่งมากประสบการณ์ไม่ได้ปลอดภัยเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ตรงเนี้ยแต่เดินมา We're going back to Surin. How's your day, teachers? How's your day? fun but very tired Yeah. You had fun, teacher? มันลงยากครับ เดี๋ยวถ่ายเลยครับ It's a day full of fun. ดีนะสายตายาว And we're going home. เช้าเลยยังนอน แค่เดียวแค่ดูเขาทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจเก็บไว้ในใจเล่นเรื่องลงไปโคตรกัน And it's almost 8 in the evening and we're back in Surin and thank you very much for watching. If you made this far, thank you very much. This is Philip. See you in the next one. Goodbye. Hello! Here you are. Hey!